Nau pedal lek la nau usul firq je chran baik ni kaul jumha bah jeung ahli sunnah wal jamaah to thveu doy mraik wa qad dhallatil ummah multazna bi hadzal mauqif wa dhalla ahlul bid'ah bainal maqtul wal marzul ila zaman ma'mun ibn harun ar-rashid jeung bekat lang fitnah hudas mai ma'mun batop pi khot pi daula amawiyah mo jeung we trou fitnah kan da thom kan da chran he kan da chran neak ni chue cheh neak ni chue choh awai da chumnue robos krong firak firak puok puok teang lai nong sasana nang thua oi manus chap dam kan pak kan puok ani bong oun aing to ma krom ni ani krom ni kan nong krom buk bol no nong sasana islam ក្រោយមកបានលេចឡើងបិដអះបិដអះនៅក្នុងសាសនាកាលឡើងបិដអះបិដអះក្នុងសាសនាដោយសម័យហារូនអរ៉ាស៊ីតបិដអះថាកូរ៉ានមកខ្លោបិដអះម៉ូឡូដនាប៊ីបិដអះសូដលើកូបូតបិដអះតបរុនឹងកូបូត ຈັ່ງຈານບິດອະຊີຣິກບິດອະອະໃນສາສະໜາເວຈານໂປໄປໄດ້ອະທຸກຢ່າງຈານໃນສາສະໜາຈັ່ງທີ່ເອົາເຈືອງກັນກົນຈຸມຫໍເຈືອງຈະແນ່ກັນກົມອະຫຼຸສຸນນະຫ໌ວັນຈະມາຕາຍຫນ່ວຍກົດໃຫ້ໃນក្នុងນູ້ຕິດມີກົມໄດ້ຕໍຕຸນຍົກສິຟັດອະລາຄະຄະມີກົມປະຕິເສດແຕງສ້ອງອັມປີສິຟັດອະລາ បើយើងយល់ប្រឡាក់យើងបែកគាត់ថាមានក្រុមនៅក្នុងនោះក្នុងកំឡុងពួកកតរិយានៅក្នុងចំណោមពួកមុទាស៊ីឡានៅក្នុងក្រុមពួកមូរជាអ្ហ៍នៅក្នុងក្រុមពួកកតរិយាហ្នឹងគឺវាអត់ទទួលយកកដរកដរអឡោះហេអត់ទទួលយកថាមនុស្សគឺធ្វើអីនឹងបានហ្នឹងហើយមាននៅក្នុងនោះក្រុមអេសអារីយ៉ាក្រុមអេសអារីយ៉ាទទួលយកពលស៊ីហ្វាត់ ក្រុមអាសារីយ៉ាហៅថាអាសាអ៊ីរ៉ាដែលយល់អាសាអ៊ីរ៉ាហ្នឹងគឺទទួលយកបុព្វលសិវ័តវយោទីដំបតមុខលវតអាឡាលហាដេហាវ៉ាឌីសវ៉ាឌារីយ៉ាកុដរ៉ាអ៊ីរ៉ាដតបុព្វលសិវ័តអានឹងពួកអាសាអ៊ីរ៉ាហើយនឹងមានក្រុមផ្សេងផ្សេងជាច្រើនដែលមកធ្វើឲ្យអ៊ុមម៉ាត់អ៊ីស្លាមហ្នឹងបែកបាក់នៅក្នុងនៅក្នុងឧបមាយើង ຈັ່ງກໍຈຸມຫໍບໍ່ຢືນແຕ່ອສອນມັນມັນເດກໍຈຸມຫໍບໍ່ຢືນແຕ່ក្នុងນາມຍັງອ້າງຖ້າຍັງກົມອະຫຼຸສຸນນະຫ໌ວັນຈະມາອິນຊາອັນອາລາໄດ້ກວາຟີຣອກນັ້ນເຮົາຮຽນລະສັບດາໄດ້ຊົວອະຊິບາອະຊົວວ່າວີແມ່ນກົມລະເລນີ້ບໍ່ຈັ່ງກ້າວເດກົມຕະບະລີກດະວາຕະບະລີກົມວະຮາບີ ក្រុមគួយវ៉ាអានឹងក្រោយក្រុមគួយវ៉ាក្រុមអីជាថាថាហ្នឹងអានឹងក្រោយកាលពីនឹងទៀតបាទមានលេចឡើងអានឹងអញ្ចឹងយើងដែលយើងគ្នាអះអាងថាយើងក្រុមអះលុសុនណាហ៍វលយ៉ាម៉ាដើរតាមសុនណាហ៍នេះអញ្ចឹងមកទីរបស់យើងទៅឈរតាមមកទីរបស់សាហាបាត់ដោយណាប៊ី សាឡាទិនវសបអ៊ីណហ្វីរកាគុលហាហ្វីណារអ៊ីឡាមៃលមិលឡាតវ៉ាហ៊ីដាកាលាម៉ាអានាអាឡៃហ៊ីលយ៉ាមវអស្ហាប៊ីអោហ្វីរីវ៉ាយ៉ាវ៉ាហ៊ីយ៉ាលជាម៉ាយេកានណងណាប៊ីថាអ៊ុមម៉ាត់បកាត់បាច់គ្នាទៅសេះទៅ3កោមមកមួយកោមចូលស៊ូហ្គាចិត្តទៅ2កោមចូលឋានរកអីគេកោមណាគ្រាន់តែតាមណាប៊ីទាំងតាមសាហាបណាប៊ីហេចឹងយើងកាន់កោជំហរនឹង គោលរបស់យើងមកពីរបស់យើងមានក្រុមណាក៏ដោយឥឡូវនេះការដាក់វ៉ាពួកមូរជាអះពួកកតយាស៊ីម៉ៃផ្សេងៗទៀតហ្នឹងវាអត់សូវមាននេះដែលយើងប្រឈមជាមួយនឹងអីក្រុមស៊ីអះដោយថាស៊ីអះឥឡូវនេះមានដៅឡាវាកាត់ជាប្រទេសប្រទេសអ៊ីរ៉ង់ប្រទេសអ៊ីរ៉ង់ភិកហ៊ុគូម៉ារដ្ឋាភិបាលទាំងមូលដឹកនាំគ្រប់គ្រងដោយរដ្ឋាភិបាលស៊ីអះនេះជាកន្លែងដែលយើងប្រឈម ត្រូវដឹងចឹងអ្នកឯងមកពីណាក៏ដោយពេលណានិយាយខុសពីកូរ៉ាននិងស៊ុនណា
Pena ni jei patisan Abu Bakar. Dil petik Abu Bakar. Dil petik Uthman. Dil petik Sayyidina Umar. Hafsah, Aisyah, Krusa Nabi. Anang. Neng hai pu Syiah. Wia tetul sekuat tai Sayyidina Ali te. Hai mien nau tinu. Neng mien pun cemak dal mula hai. Pu neng percang. Ti mui asal mun kila dan le mai kawari chi ai dong nan pan men mul hat mun tiet dai thua oi mun pachan pek puan nang ka chumnue nang Allah pek puan nang masalah qadar pek puan nang masalah imamah doi sa ka kup krong dondam amnat chen thua oi puok chi ah nang vie dondam ve tha Sayyidina Abu Bakar Umar Uthman dondam amnat pi Sayyidina Ali chen vet thua chen mul hat ve men bi chan tiet mul hat dai ធ្វើឲ្យយើងនឹងនៅក្នុងអុម្មាឥស្លាមបែបនេះអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវកាន់តាមសុន្នាហ៍ណាប៊ីនិងសាហាបាត់ណាប៊ីដោយយើងទៅតាមហាឌីសចុងក្រោយដែរដែលបញ្ចប់នៅឡៃបាលានពេលនេះណាប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាមបានប្រាប់ថាតរកទូហ្វីគុំអមរ៉ៃនអ៊ីមតមសតុមប៊ីហ៊ីម៉ាឡាន់តាទីលូបាឌីគីតាបអល់ឡោះវ៉ាសុន្នាទីរ៉ាស៊ូលីហ៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាម នាប៊ីបានផ្ដាំនេះក៏ជំហរបស់យើងច្បាស់តើអំបីងអត់ទៅចាំនាប៊ីបានផ្ដាំថាខ្ញុំបានបសល់ទុកឲ្យពួកអ្នកពីយ៉ាងពេលណាពួកអ្នកបានកាន់តាមពីយ៉ាងហ្នឹងពួកអ្នកមិនសស័តវងវែងច្រៃខាតມັນវងវែងចូលក្នុងក្រុមឈីអ៍ມັນវងវែងចូលក្នុងប៊ុរីមូរជាអ៍ມັນវងវែងចូលក្នុងបតរីយ៉ាម៉ັນវងវែងចូលក្នុងមូយ៉ាស៊ីម៉ាມັນវងវែងចូលក្នុងមូអ្ទាហ្ស៊ីឡាມັນវងវែងចូលក្នុងក្រុមផ្សេងៗទៀតដែលក្នុងហ្
Al-Qur'an wa sunnati Rasulillah, hai nang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Piang nang hai tu arun we. Jeung hai ban jeung oh ni insyaallah lut ampiu niu dong mana umat Islam, dong ba to mai bong boun jeung oh, jeung to kham saksa chwaeng yul oi pet prakot ampi tang piang ni. Pu nang khlong piang nang mien neak mo khlai mon lom tiep. Khlai mon lom tiep. Yo hadith dhaif mo da. Yo hadith at pet prakot mo da. Yo sumdai ulama as-sahai mo da namai oi jeung baik khyak dong nang tiep. Pantai jeung to rian su tuun jeung su imam jeung su neak đã chết đứng nó nóng sát lại lắm. À vậy tôi bất bật nóng bì giang này. Đàm mẹ ở những chữ bác rùa nấu. Đối chí imam kita so hay imam muslim, imam Bukhari muslim, kita imam imam hadith xin xin viết. Nâng hai đại dương trâu can câu ca nâng ở chứ bà. Chân kita đã so hay chân kê bần tộc bì Quran. Cứ kita so hay imam Bukhari hay nâng kita imam muslim. Nâng đã so hay đại dương trâu mơ ọt nâng khai khai thì nên insyaallah taala sang khom tha tok mai bong boun jeung ahli natwah ngai ni da jeung mean kam thi natwah hai jeung mean tuun tuun jeung bok srai nau mun chumnong jeung vithien amot banto banto tien ni sang khom tha tok mai khom chdap hai oy yul oy pat prakat dambei oy ban chho leu kol ka pi chumnoch nang qur'an nang sunnah dambei chih vieng ampi ha to krom krom seing seing tiet doch neh seing seing cha nang ngai cha ne cha na krom da to baik bak cheing pi banto pi nabi sallallahu alaihi wasallam. Chẳng hai dương tập cắt ở rừng muôn, dương bậc khăn mình kiếm, ở chuốc chết lẽ trầm trâu, inshallah ta'ala, dương nâng kịch phát ông Pika vùng vế, hai dương nâng bàn tập tuôn chúc chi, nâng xa mặt, bất bạc gót, bí lưu lục cây, nâng thay ác thật kháng mục, inshallah. Giờ thầy sắp rạp lấn, bí vụ liên có hỏi, bí vụ liên dương hà nà, tình tôi đam bây kia, chọn chọn đam bây ôi, tạo mây dương bàn, chắc lạc lạc nâng cảm thi bỏ dương đi. Giờ xong anh xong mà phải tu hay xong mà áp đào bom ôn Islam bỏ dương thật nên inshallah aku kau lihat dan astagfirullah lakum wa ufau amri ilallah inna allaha basirul milbar wa sallallahu muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.